Horas ma di ita saluhutna. Horas. Horas ma di pinoparnyo pungta silai sabungat siwalu turpuk na maroja tu silai na bulak. Di bornginon naing matakas taboto songod dia do dohot gudangna torokna ulos do guar-guarna alana gudang do na taboto ulos aledang taboto dong dohot artina alania to ngamang dihita di pinoparnyopungta taliam marohata doho pikirata asa tapayutihu ma na pinatorang ni guruta tuhita songod dia do terjadi di ulos songod dia do haroroni uloson ahado kegunaanna baru 3 bulung ma ulos naron jalak Batak khususna Batak Toba Karo dohot Simalungun alai marsesi manot tabain omojo sesi pertama taringot tu ulos alania tong pinasa ma tu narasumber nami ima opu depan sialoho boru sia gian partikeno pinasama tu damang. Horas mari kita peparana puta raja silai sabungan siwalu turpuk na marhoja tu silala hinabolak. Obar tu materi na di pasaknya mata prolog rakin ima ragam-ragam ni ulos di hita Batak. Dihamu amanami perlu botot tak marhite-hite panorangion ni akana tua-tua nadapok nami godang ni ragam ni ulos di hita halak Batak khususnya di Batak Toba godang na 57 macam 57 saya takas tahu tu dah 57 macam ragam ni ulos alai sesuai do perkembangan di zaman dan itu udang maon na lupa alana adong do uloson na bui dipakai bebas jala adong do ulos na pemakaian secara khusus pada umumnya ke ulos na pemakaiannya secara khususon odo naung gudang mago sian pasaran alana adondo di pasaron khusus dan diperjualbelikan ikon dari pasar doon asa adong mau diperjualbelikan dah adong ate alai nasomal tabereng dua genong jalan biasa dipakai adong 12 ulos pemana somalate aleta bagi majalon 5 majalon na perjolo iya asa takas tapi hutihut akka dia ma guar-guar ni ulos orate na perjolo 5 ulos jugia ulos jugiaon doon ulos nasora pipot nasolu artinya nasora pipot inna nasolo buruk ya, nasolo buruk alana holan dari sipan holan di acara tertentu do dipakiot jalan nama makiope dan sembarangan contoh songon ingat tani raja di acara-acara tertentu idoon dan gitu jala odo na disipan di hubung gawe di dokum maon ulos homitan bersalah itu teh omma di dok na ulos homitan nah ulos nasora pipot manang di dokum maon ulos homitan na disipan jala diwarison don ate diwarison
siana tua na tuana konna marhite-hite panarangion ni akada tua harga ni ulus jugiaon setarap mau doho topi molo topi ima mas na dipakai ni salak inata ni raja adong lo kan marmasi itu topi gorna jala perhitungan dia dietong doho takaran ni aharon eme 3 kali eme imu ukuran na dak keping eme dope barter pina julu imai jadi alana pemakaian dia khusus jalan nama pakai khusus dan itu gawe tar jarang ma tabegion ima ulus jugia mana idok kon pusat ada nama dokon pusat itu ulus pusat ale nuang noni dokon ulus pusat dan pusai be dan jugio be gabe ragi hidup nama alana nasa songonda ngalut dapat ima ulus puson manang ulus jugio nate ima ulus na parjolo na paling tibo di hita halak Batak ima ulus jugia manang ulus sora pipot manang di dok kumbuse ulus pusa imana arong nama dok ulus homitan mulai dok kon homitan di homit yang itu isipan ala disipat terus gawe sora pipot indah gawe dang olo buruk mau na burugi kan na olo kona las nyari itu na lugur dia orang na isipan dan gitu jadi istilahnya umurna gajah seholanda baru terus ate imara parjolo napa duahon asa takas taboto ima ulus ragidup hidup ragi hidup ra takasu taboto ragi hidup ate ulus sumalna dari pasahat ni terus ni parburu tu iya naturas ni helana ima pasamot artinya na pasahat tu sinamot na parario sinamot itu sih dokter istilah pasamot na parario sinamot itu artinya pasamot na parario sinamot ate jala pemakaian yon perlu botot tasawtik ate pemakaian nama mabain ulus ragi hidupon secara ritus ni habatahun na julu oputta na julu on dang bui lubi sian 15 hari mabain asa saya skos saya contoh molo dimulai manunun di artia kali itu artia mulani hari si pasada mulani bulan artia na obatang hari pertama ni ala Batak artia dan gitu dan boy lewat sia tula si kosai di hari tulai di tula molo tabe dengan non hari-hari ini ala Batak kan orang tula pertengahan gitu kan kayak pala abang muda amania juon kan peparanida tu do ni motor do tula pertengahan itu kan itu udah persitungan dari itu bulan ini teh itu kan artinya sumanggara muda gora pati sikora sami sahat tu tula ate itu jadi nama bayinon sikol 5 halagon nama bayinon 5 halak nama bayinon bagian parhapirangiron karena do parhapiran do persiamun imane do na abi dan itu bagian abi nih abi nih kiri kanan membenon parhapiran sahalak persiamun sahalak berarti 2 halak dan gitu nah membenon baru uluna do toruni ulu sih ujung nih
ulunay do itulunay gitu uluna do toruna gitu o sahalak pemain o sahalak berarti 2 halak gitu kan omari do na istilahna bolona kiningani abdi molema guarna tinorpa ima ulunay lagi jeng kan tinorpa tinorpanai nama baik tinorpanai 2 halak baru nama baik tonga-tonganai marang ima idokon tor sahalak mabayan tornai sahalak dung sayon parhabirang dok parsiamunon dok say bagian lagi jang ulunon dok torunon dong saya tonga-tonga naon di ihot maon gabe sada ulus omma nidokna ragi hidup ate jadi persabirang persiam 2 halak mabain uluna do toruna 2 halak mabain tonga-tonga rai sahalak dung sayon ipadungu ma dihot maon omma nidokonna ragi hidup jadi seolah-olah omma nuanginon ulus na paling harga alana dangarong bet haida jugiaw jala pemakaian neope khusus do sada di pasahan natoras di parburu tuna toras di pararak ditikin apa satun ulus ima ulus pasamon ate baru tutup batang parang saput inau saur matua parang nasari matua te emang udah sari matua songorinang ulus nau sahat sampai tua ima kegunaannya orang teh nah ima ulus na paduahon di hitalak batak na terjut-jut tabereng jalana biasa dipakai na patuluhon ima ulus ragi hotang ya ragi hotangon pada umumnya dibayar don ulus marjabu artinya mau arung nama dokot ulus lain ndak kita nama dokot ulus sepetu arung nama dokot ulus marjabu artinya tu pengantin na di pasah di natoras ni parburu tu helana do tu buruna ditiki mar rumah tangga di bagasan adat. Nah, buasa di dokter ragi hotang. Mulu rajolo mangihot di kita oputta si jolo-jolo tu manang oputta na perjoloi na mangihot alat mangihot hotang do. Ido na dipakai bolong mangihot akka jabu doh dia nah julu kadang adong paku nadong bukan dirahut doh akka hotang ijuk doh hotang udah kan ini si dokter rogi hotang artinya dirahut mahalagon nasada diulos sosiasiamun dan itu pusuno ditiup pengantin bawa panguli ujung daun dungguloson ditiup ujung daun ditiup pengantin buru-buru laos dihot temol kan ini doangin melo ulus sela ihot tokan satu acara inon artinya asa sada halagon ya sada marokap todina dohot marokap badanna aima taringot ulus ragi hotang onate mana biasa dipakai dia tonga-tonga nih hita anak Batak baru dapat ton ulos sadom
Iya, ulus sadom. Molo ulus sadomo sasitong na dangsian kita batak tubon. Ulus batagon hasil tenunan sian dongat tanah sian selatan do tapari selatan. Jadi kegunaan yon molorisan di selatan Paropa don. Paropa. Paduahon molo mangudang akatodong di san kan mardongan napura do pirin alas nion omma ulus sadomon. Jadi si di atas ni ulus sadom do molo manggokon si gokon dan jangan menuangin orang bari pakai surat udah daw. Pakai na juli langsung gokon berhite-hite napuran do dia imam molo di selatan. Alim langsung kita di Toba on numpen wangin ora ya dipakai on terskira ulus kenang-kenangan. Gitu kan dengan dong ragam nion termasuk ulus sadomo di hitala bata kalau kenang-kenangan dong nate. Itu na biasa. Halana begak. Olo di bayano gabi hiasan di dinding. Dinding sama tidak gitu, ala di begak, nah yang begak dong yang. Tersangoni mara opak pajolo tapat orang ate tungadong Papa limau tanggung. Senai. Oh senai, yo senai teh, senai teh. Ima ulus rujat. Ada palimahon ima ulus rujat. Rujaton dipakai untuk edang-edang don huda kan dan gitu merolau ada mudangan omma dihadakon ka ina merolau kusada-sada si ulaun ate itu rujat itu karena rujat jala bodoh dipakion ditiki ulaun silas diroha Rama, semuanya jarang itu nanti melau apa iba untuk ulus narong di Tangarangon, arong ulus rujat ni, udang arong bayi botok. Lagi rusak sitong na yang alih semua ni itu gabe ala narong hari kota na lagi pakai akas si ulonon odo ulus na pasti deh on yang sama rata odo aturan na ulus rujat ni, bayi lagi hutang. Jumlah gabe. Magoma fungsi ni ulusi tu hari rikot ni akasi ulaun ima ulus rujat ate tasoni mana 5 majolo di sesion ate tungadong na kurang takas partikiano di pasar time itu hamu namang barite-hite aka na tukar pendapat kita pengorahon ke pangatusian tak mau lihat ya pak partikan di pasar tem tuh jadi menukung majo digurih mau lihat ya mak lihat orangan digurih orang dudu suku-suku kedua imana perjolo tadi ngot ulus sarum dot ulus ragi hotang ya ada tutu di paingot sadana tua utio ulus ragi hotang posisi hula-hula dan ulus ragi hotang pasatong minna ulus sarum do namari bardo ulus si pasahaton bulu nam manguli bereni ba manang ikon ulus ragio tangdo mulo muli bereni baboru bere boru sarum do imajo suku-suku na perjolo na pedua hon di dokatan ni tua tutu ijo doin na pangiok ni holong ulus do pangiok ni holong mulo taparrao do tutu di ulaun ujuk semara singasing do bilang-bilangan ni ulus na di pasar ni perburu tu para nagabi suku-suku tu babatua atar dia ma patokan manang nagabi rujukan nekon nasodo bilang-bilang ni ulus si pasahaton banang penin naro aku agak menimbil lah apa taringot tulus atas soni masuk suku sian makanya mah di suku-suku nama muda boleh menurut ditabayakkan dong arate sa sitong na nakiping mah di patorak kami niyan bahwa ulus sadomon
ondang ulos asli produk nih kita batak tubon. Produk di selatan don. Dan itu belum ada jolo bere bawa, bere boru, ya tetap aja dia sama aja ulos sengona. Sama aja. Iya, ragi hotan tuh lihat ada itu. Utiup ragiota. Alana ibe bere. Ya lo. Ya, nah jolo iya, alai terjadi pergeseran rodang itu. Alanunga di jalur nuangin ulus sadombon, gabe bagian ulus ni hita batak tuh ba. Jadi di beda hombon nuangin dipakai tu ibe bere tu bere bauru moro marhamulian di pasahak ma ulus sadom padua homose ulus tu sikutiapang nung ada mekalat nuangin on sadom perkembangan terakhir di sesuai dengan perkembangan zaman begitu ai molos ada kepastian deh julu sudah dong ulus sadom terakhir dong ulus sadom jalan terakhir baru terjalur kita Batak gorna ulus sadom jalan pemakaian DP khusus imas orang itu kena mau udah enakin tu ibere molo marhamudian baru ada dapat saton tu sutiapang marang sutiapang misalnya soon boleh mah baru tadi kiri sutiapang tu sutiapang ini ya gabe ulus sadom do di pasahat lain pengiduan dah, saya dulu kan. Dia mau lawi misalnya lahu utarutung. Ni pesas saya dulu. Ngatur ibu tu on gabina tukang ulus itu mengatur kita. Alarong nggak biasa. Mana masa digaga ursua. Iya nama masa mata paula-ula. Ada gitu. Dan nggak masa bayi meyuto. Saya tahu nana ulus sadomon baru pe di jalo kita lak Batak on bahagian ulus sian kita tapi on produksi Sisia Selatan. Gimana bu? Tabay emang udah, ati arong tabay emang udah, ya. Emang udah, aju, ati arong tabambo, emang udah, tabay. Itu. Nah, masalah gudang di Ulus, jadi aku sendiri dang dapat tahu rupiah sama dia patokan buasa arong nama doko 10 sada, arong 10 pitu, molosong kita di Sumatera di biji manik kurang gitu. Alane 10 sada dulu si sedu. Jadi menyangkut kearifan lokal. Lagi itu masalah gudang. Jadi naruh aku kesepakatan don. Ali rata-rata molosong kita di Jabodetabek di luarnya marga-marga na ngebain patokan pasahat do majalah ulus rata-rata 10 pitu do. Si dia dasarnya ya ini hanya kesepakatan pihak para anak do perbur tapi dulu lobi dan olo lagi olo do 10 pitu beham olo 10 sada aduh marga jalungan di jaloi dan gitu jadi taringot patokan dia mah udah dan ndak mau tahu do ada sarana saya dong bilang-bilang nah molo lau kita suan ada leputa ada jolo paling-paling 3 ada jolo ulus 5 dong kan 5 berkembang alana torop akka keluarga ini Allah hilang bolo di dokon mana di sukun sadiru jumlahna ina nahubo na berpatokan dotu suyak pangnawa odo na paling utama nailen naik ulus toro na magarna bisa benarna asal aku toka mamuda toka na puru na toka palibannya ingat dong guna jelas makanya nung ada jaga tokan ada mamat 10 sada 10 itu kesepakatan guna na jelas merdala torpon suya pernobati na kingan itu paling pokok nih emak itu paling pokok jadi bolo mungkin naking di ita gudang do na bingung taringot tu zong na baik ulos jugia nakingan ikan mangda songon ulos lagi hidupi kanan kiri mungkin ra udah mereka mau semangat mengerti gitu kanan kiri nyo jadi arana kan bolong ulos kanan kiri beda dotong warnanya nasa bola ang hera sa coklat tudo iya berbeda warna di do netonga iya so ni do ni ujung do ni pangkal alah ini nanti jadi payok naipe
beda dong warna. Pasti. Nah, jadi sini udah tuh itu tuh nonton nani, dia tuh pinggir kanan kiri, kan efek tak bolos, sawarna sudah beda, pasti ada bedanya. Banyak. Nah ini di bingung kita mana beda, soal mulai ternyata dulu. Pas deh, ate. Jadi terina mah lain narawa, jadi mulu inti ni sada siulaun na julu, mulu adat na julu ima suhiap pangnopati. Aisyah sada siulaun, mulu nunga di si suhiap pangnopat. Jalalan itu mau lepas satu ulus suhiap pangnopat sada asik nih karena temu sahli lima sahli tulu. Mulai julu malah sekaligus tiki masa pandemi. Ay tampung mararu soasong ni gitu. Jadi kesepakatan dia mengundang teh. Dengarong kesepakatan di pihak para anak dok para buruh deh. Terima. Songon na agak bingung dua mabege naik patu orang ni guru yakin tersongon ulus lagi hidup nak Iya. 5 halak. Iya. Jadi memang 5 halak do asli ko mabeno. Ima somalna 5 halak najulu. Alana itu usukun amata guru alana mau lenerang setiap maben ulus ditenud do kan ditonu do. Iya. Dah kaya sampai langsung 5 halak kaki martonu kan mabes ada ulus. Oh. Jadi do agak besongon jadi men tersongon dia do Teknik nanti. teknik ni jadi songon mah Iya, mulai deh. Jadi guru iya, pas deh. Jadi tetunangan nama benon nama udah kan akka ahli mon. Itu ru jolo disan ima bahagian habira, itu ru disan bahagian siamun, itu ru isani bagian gijang, itu ru ison bahagian toruna, baru bagian tonga-tongara. Dan gitu. So di dokon yang udah diajuk masing-masing dong. Orang lapatan taberengon sarupa dah berbeda, itu pasti berbeda. Dan gitu. Jadi so dia cara manunon berarti akka ahli situ nun ulus mabenon ama udah. Alana adong target ni pertikian, adong schedule na. Molo teradio putera jolo dang boy on lubi sia 15 hari. Isarana molo dimulayo di artia si kosai mau ditula. Molo ditula no pertengahan ni hari isada bulan. Jadi mangiagon ibae masoninon diulahon 5 halak. Dosai bagian perhabirang, saya bagian persiamun, saya bagian pergijang, do partoru, do tonga-tonganai, ipadu mohon. Ia sembling jolo isara-sadaha, gabi padu mohon. Tetunangin padu mohonon, akka ahli-ahli ulus nama raira. Ate teknik-teknik membayira, buat nempat kasat tato-tato kana tua-tua, jangan tidak semua dia membayar itu si arga. Itu nok karga ranginon, ulus malo dihita ala batak. Asing di Jugion, ate ali Jugion nggak jarang bion. Pusai na asal narung na medang asli ulus Jugie. Terus ini marah teknik na amang udah nahu botok. Ate, terus ini mate, mau lihat mak di kamu ama nami. Marsangak matuatah, marsangak ma peparanda puta Raja Silai Sabungan, marsangak pada kita peparanda puta Raja Silai Sabungan sewalu turpuk nama rojatu sila lain bolak. Horas mari kita. Ya.